jal in i gamsung u nohchei chu hihen lang thu le la boi lheh jongle, hiche insung miten chate ni lolhinna chunga Pathen henga Pathen thangvahna maicham sem ding hi ka bepu ahin, keini hin phat masa a chun hiti chun lunggel hi kei koma ana seiyin, nidang phat dang lai chilou vang chun ka jahda ding ahi. Ama jong hi i vetna ahile hahsa thim, boi thim ahitan, tahsa lang hi hatmo lheh jeng tan, hiche jeh a chu jahda jong kijahda thei pon, chate ho koma jong hi ana kiseidoh pon. Hiti chun thil ho hi ama jong kijen a che a hung kile a thohgon tamtah ho hi lunggel a ana kigel a, kam a ana kihou hijongle Pathen in tuni a hitabang toh molso thei dinga chanpha eipeh uva, phatpha eipeh jeh u masapen Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hin hiche ho program hi bonchauva i choi cheh ding ka tahsan jeh chun, sim jong hin sim phong da ing katin, abanban chan hin toltho ing katin. Chuteng le tuni a hi i gamsung u jong hui nun dan i hesoh kei uvin, phat man dan hi phat kijen pet cha hi chomcha sung hijongle manchah dan i them uva, boina le hahsatna umlouva jo theina dinga hi, u le nao jouse hi, hichea phat mun chang jouse jong hin i gel them ding u hi Pakai mina amasapen a ka temnau ahin. Hijeh chun tun phat jouse lhandohna dinga Pu Paominthang het diken ka jolpa in taona hung neipeh untin, chuteng le ama kichai chai le lemna thusei hi insunga chapa Lalboi ahin, aman hiche phat chu ahin lah paipai dingin Pakai minin temna kahin nei ahi. Taona nei u hite. Ka Pau Pathen, na lungset vangbohna nei chansah uva, gamsung thu le la boi jongle, tuni dan phatna jong Pakai, chulai muna insung miten program ahin gon ho hi mang thei ding le pan thei ta dinga phat kipa umtah neipeh jeh uvin, nanga kipa thuseiyin na min theng kahin thangvah in ahi. Pakai, ka lennau vannoi leiset hi aphat aphat louva boina hung lhung jeng thei mun ahi jeh in, tuni nikho program thilgon chomcha ka nei sung u hi, Pakai, sunglang polanga thilse phalou ho hung lhung ding te ho toh nei chom khen uva, ka gontoh ho hi nangma loupina a Pakai ka chai uva, na min loupi ka thangvah kit kahseuvin, ahung houlim ding minister pa ahin, insung mite ho hin, nangman mipite ka bonchauvin, na lungsetna lhagao in eimapui un lang, eimapui uva eipanpi ding ngaicha in, na cha lhasam lhinglel hijongleu ka phat ho ka hinkho ho nangma khut thenga hung kilhandoh in, eihuhhingpu ka Pakai Jesu mina ka boncha ding uva ka hung tao ahi. Amen. Ngailut umtah, tuni khoa ka u teni promotion mun chunga Pathen thangvahna maicham insung miten kan gonnauva ina hung lhatpi uva, ngailut cheng, adia tunia kin thempu a eipanpi uva pastor pa ahin, pi le pu te ho hin, nu le pa te ho, u le nao, sopi u nao cheng, tunia phat man tamtah, kin le dong boina tampi um jongle, insung ngailutna nung lhahpi jeh uvin chung cheh uva kipa thu kahin phong in ahi. Tulai boina ahi jeh in, ka kiphalam uvin langkhat in, phat hi kino a hi kibol ahi jeh in, non jong phat man utah ning, phat man utah insunga dinga nung lhahpi jeh in avel a kipa thu kahin sei kit in, masang jep nung chun program in nei uvin, tunin jong program athah in nei kit uvin, Pathen in damna eipeh kit uva, phattheina ho, tunia phattheina ho isim bang uva, makhoa jong Pathen in phatthei eiboh kit uva, hilai muna kikhop kit thei din Pathen in chung cheh uva malsomna eipeh tauhen. Lemna thucheng hitah Pu Lalboi Singsit a kona ingailha tauvin tun, kin kibol lona hi aman, inneipa Pu Doctor Seikholet Singsit in aman ahin sei ding ahin, lungna chimsetna ahoulim teng le ama a kona hi ihet chet ding u tahsan aumin, hijeh chun tun ama phat pe tau hite. Sam 121, chang 1, chang 2. Ka da in, hoiya kona eipanpi hung ham, tin, keiman thinglhang lam ka ve, van le leiset sempa, Pakai a kona eipanpi hung ahi je. Sam 103, chang 2 a, O ka lhagao, Pakai choi-an in, phatchomna napeh ho chu sumil lou jen in. Sam 116, chang 1, chang 2 ka sim nom. Ka ogin angaiya, ka thum eipeh jeh in, keiman Pakai ka ngailui. Aman ka heng lama akol u sung jingin, hijeh a chu ka in lai sung sea akoma ka tao jing ding ahi. Pathen in thu malsom hen. Jaumtah, tuna kin thempu a eipanpi uva Pastor Pu Lamuse Chongloi le tohkhompi deacon ho, khosung haosa, chuteng le tuni i kipapiu Pauboi CC, sah le lhanga kona sopi tuni kin neina dinga kikou a hung kalsong a, Pastor Kaisat ahin, Reverend Pu Janglet te, chuteng le khosunga nu le pa, pi le pu, u le pai ho, amasan Pathen ka thangvah in, abanin thuboi lai, kinikhoh lai hi jongle, natoh ho nan dalhah uva, tuni chate ni Pathen vangbohna achan lhon chunga thangvahna maicham kisem dia, kin dong jouse nan dalhah uva, nang kalsonna chung uva, nachung cheh chung uva kipa thu kaphong in ahi. Pathen in nabon in phatthei naboh hen. David in a u te lah a pasal sagi lah a ama leng dinga thao hung kinu chun agel le alungdong in, hijeh chun hitobanga chanpha kachan hi hoiya kon ham tia kavet a le, van le leiset sempa Pakai a kona kamu ahi, ati bangin, tuni jong hin hitobang Pathen lungsetna chanpha ichan u hi van le leiset sempa Pakai a kona tuni kin loupi hi imu thei u ahi jeh in, Pathen kathangvah in, Pathen in itaonau asan a, tuna hi hitobang kin loupi hi ibol thei u ahin, hijeh chun naboncha chung uva avel in kipa thu kaphong in ahi. Kachate ni, Pauboi teni hung kichen na konin Pathen vangbohna keiho jong kachang uvin, amani a konin naosen Benjisel jong kei jong khat kanei tan, anu apa ten jong nei uvin, inchen khosa ahin nei lhon lai hin, Pauboi hi Assistant General Manager ahung kai lai ahitan. Pathen lungsetna ama, abana kaina ding ahin, insung vaicham akisem jingin, CC hin, ho adeh deh in, KCBC a houbung deacon ho hi, insung vaicham a kakou sing jongle, kachanu Sisin jong maicham semin, aloipa hin ama hin, hitabang service abolnauva jong promotion amuna kit diu, a posting ho jong hi taona ana kinei hin. Sam 116 chang 1 na simdoh bang uvin, Pakaiyin taona eisanpeh uva, tunia hi hitabang kin loupi hi ibol thei u ahin, Pathen kathangvah in, adeh deh in, taona ana mang jing ho, houbung lamkai ho henlang, insung mi ho henlang, gol le pai ho hijongle, atengle keiho insung mi ho hijongle, avelin kipa thu kaphong ngen ahi. Chomkhat jouvin, DGM, Deputy General Manager, ahung kaiyin, kipa umin, abanin, ama hi Bombay a posting anaipen a Shillong hi amaho dinga a posting mun ahin. Shillong a hin posting hung hiuvin. Hiche laitah a kitaona chu Manipur a Reserve Bank of India hi aum hih laiyin, office khatcha umlou lai hin, Pathen henga kitaona hi Pathen in asangin, Manipur jenga jong Reserve Bank of India hi kot ahung kihong kit in, Reserve Bank hi Manipur a hung kihong tan. Hiche hin, ama hi kasei bangin North Eastern India hi Shillong bou hi amaho posting na mun ahi. Aban banin ahung in Manipur hung lhungin, Manipur a hi hung kichon tei hen ti hi taona ana kimangin, Pathen in ama dingin kot ahin honpeh in, Manipur a posting ahung in. Anu toh insung mi ho jong nasatah a taona kinei hin, Pathen phattheiboh in ahin, Pathen lungset in Manipur a posting ahung hithei in. Hitichun ahung jong hi kum khat, kum ni ham beh um nalai in, anu Hechongdamlu ahung toh in, ama phai langa Hechong jen in apang uvin, Vengboi te ho hin. Hitichun anu seh seh hi ahung jen man ahitai. Anu thi jou jong hin, Pathen in thil agon hin tin, meilhei toh hin kit akit tauvin, hung kit akit u hin, ama hi Manipur a um thei kit tapon. Guwahati a head office a attach ahung hi kit in, aum pumpum in Manipur a poi. Hichea jong hin taona nasatah kinei in, aum sot thei diu ahin, gamsung boi jeh in, Guwahati a posting tan ahi. Ahin, boi lheh jongle Guwahati a akiposting jong hi, keiho insung dingin vanglen tah in kamun, Pathen phattheiboh kachan nau khat ahi, kati lona chu, refugee mi 100 val hilai a hung um tauvin. Ache ho kaboipi na lam in kei jong fail kahin, kahung kijen doh in. Ahile Manipur a amasa a operation kana kibol ho chu, kadammo kit phat a jotna ding um thei tapon, kachate hon ajan jan ajing jing in ei ngaito kit uvin, Dimapur a eipui uvin. Dimapur a chu kakijen thei lou phat in, Guwahati a 12 Cancer Hospital a refer eibol uvin. Hilanga chun kaga che uvin. Kasei lona chu Manipur a kona aki transfer jong leu, Pauboi in anu ajenna ban in jong keiho kache kit uvin, Guwahati a ama quarter a kapanse in kakijen kit uvin ahi. Hiche lai jong hin CC ahile Kangpokpi a post ahi jeh in ahung doh jin. Ahung uva hi taona hi kimang kit na, Pauboi a promotion na ding hi nasatah in taona kinei kit in ahi. Pathen phattheiboh jal in ningkum in January a interview bol hung kiphong uvin, February a ama hi Deputy General Manager a konin Manager a hung kai in, chomkhat jouvin ama hi a posting order hung suh in tua hi Aizawl, Mizoram a, ama mopohna, ama in charge a tua hi Mizoram hi aman apo hin, RBI a hi ama lenpen a, ga panga ta chu posting ahi kit tan. Ama kichon kit phat hin, keiho hi ama quarter a kaum thei talou ding jeh uvin, kakinatna, kakijenna jong hi operation kakibol chai ahi tah jeh in, Dimapur a refer eibol kit un ahi. Pathen lungset in Meitei ho toh kinah u jongle, kachanu Kimboi hi Pathen phattheiboh achangin, hitichun ama jong manager RBI a promotion hung hi in, ama jong a posting in Dimapur a hin pe kit uvin. Hijeh chun tua hi Kimboi posting mun Dimapur a hi kei kahung kitransfer kit a, Referral Hospital a ho kakijen kit ahin, chahin Kimboi quarter a kaum thei kit tauvin, gamsung boina hahsatna um jongle kei deh deh dingin Pathen phattheiboh kachan nau ahin. Hitichun kijen pan thei komin, tunin jong Pathen lungset in kakijenna ho hi aholdom in, hilai muna hiche kin hi kahung kamang thei kit in Pathen kathangvah in ahi. Tuna kaga seilona hi, Pathen a henga kitaona hi alolhing mama e katin. Keigo hilouvin, insung mite, houbung mite, loi le gol hon taona inei u hi alolhing in. CC jong, ama dental surgeon hina konin, senior dental surgeon tin, promotion ding komin ahin mu in. Kana ngaito chun, kachanu teni Kimboi le CC hi atuma hitobanga hi maicham gasempeh ding ham kati le, Pauboi a jong ahi jeh chun, kagel kit in ahile, Pauboi le CC hi Pathen henga la kitao uva chun promotion amu uva, amaho jal a hitobanga Pathen thangvahna nei ding hi taona ana kinei ahi jeh chun, Sam 116 a kisei bangin taona hi aguilhung in, tunia hi hitobang kin hi ibol thei u hitan. Pathen kathangvah in, taona nei ho jou ho jouse chunga jong kipa thu kasei jin, adeh deh in chate ni hitobanga promotion amu hi, adeh deh in kei athi ta ding sa nivei Pathen in kahinkho eihoidampi a, amani kadam pet a, amani promotion lop thei a, ahilou le Pathen thangvahna kin gongpeh thei a kaum jeh in Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin taona lolhin nga ahi jeh chun, kipa thu sei ute ti hi amasapen a tuni kin kibol lona hin, anina chu Tubana jong, hinkho damsel a aman lhan a, aban hoa jong promotion amu uva, hitabang chanpha imu kit na diuvin jong, tunin akikhom jeng, ngailut jal a, deichom a kikou ho sese, nahung nau chunga, nangho henga katao kit chu ahile, tunin jong taona manpeh ute ti hi kaseina ahi. Tuni kin hi, ningkum a chu ikhat ding kiti le gamsung boitah jeh in akibol thei pon. Paboi koma chu December lam le na on thei dam ta kasei le, December lam vang chu hepa hahsa te. Kum thah lam le khatvei toh hung nange ti. Tu chung jong hi, ahung ding jong hi kiheva lou ahi. Ama hi Chennai a, Madras, Chennai a meeting a che diu ahin, CCN ahin kouvin, amaho anu papa va laka chu officer ho retreat khat agabol u ahijeh chun, ahin kouvin, telephone ahin bol in, hepa, ahi thei a le March tarik 10 a pat 15 kah hi in kahung ding ahi, ahin tin. Hia chu March 15 hi, tu chunga February a chu aman in hetsah ahijeh chun, kido chang chunga hi, ama ni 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 thum bou chuti ahin. Tarik 10 a chu Bombay a, Madras a kona hunga, Guwahati a hung geh pa. Tarik 10 mama a chu lenna hung kit uva, Dimapur a kona ajan jan a hung lhung uvin. Hia chu ama hung lhun hi kinga tho a tunia hi, jana chu kicholdo sah a tunia hi, kin hi kibolpi ahin. Adam a le jing le thai le che pai kit diu ahitan. Hitabanga chuti anei lou jeh uvin, phat bik a kibol jeh ahin. Ama insung mi ho jong kikou thei pon. Anaopa jite jong insung mi dan a molbung ho kikou jong, gamsung boi jeh a hung thei pouvin. Sah le lhang a jong mi tamtah kakou nom in, gamsung aboi jin, thina manna toh, khosung a jong alung umna lai, kipurun lou lai, gollhang pa chu, Thangjana chu ana thi ahin. Khosung a thil, khosung a um pon, Kangpokpi a mong a um tah jeh chun, haosa ho koma kasei in, kachapa, kachanu teni hi tabang hin promotion amu in, Pathen thangvahna kin kabol nom in, khosung a hi kibol thei dem kati le, khosung secretary pu chun, haopu chun, hepa, ipi le, alung jong Kangpokpi langa um ahin, khosung a chu ipi kin chu nei mo hidam ti chu, haosa ho a kona phalna kimu jeh chun, chikin hi kin le bong a kin kou ahin. Hijeh chun tunin apam langa jong khatcha kikou thei tapon. Ama insung mi ho jong khat beh hung jao talou. Amani nupa maimai hi achate toh hung lhung uva, tuni kin hi kibolpi thei ahi. Hijeh chun phing le phang a kibol jeh in, khosung a jong ngailutna jal a kou ding tampi kanei uvin, ahivang kakou thei pouvin. Khosung boina ahitah jeh chun, gamsung boi pen ahi jeh chun, kin nei lou ding hila, Pathen in vang eipeh uva, phat ni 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 thum seh seh, phat ong a hi akichai doh lou le, chuti amu kit lhon lou ding ahitah jeh a chu, phing le phang a kin bol a, tuna kin bol ahin, ipi jongle kasei bangin, ngailut le deichom a tampi tah kikou jou pon, gamsung boi ahi jeh in kakiphalam in, hijongle akikou cheng cheng nahung jeh uvin, nachung cheh chunga kipa thu kaphong in ahi. Tuban jongle amaho abonchauvin tua Aizawl a cheng hitauvin, chapang ho jeng jong hi Aizawl a kaisah u ahitan. Akile kit uva damsel a lhun uva, atohban ho tohna diu jong taona neipeh ute. Chuchu hintin, tuni kin kile hi kasei bangin, hinkho long det det a kium ahitan. Tehse ho thusei le, tehse lam veilai hung ding ta jeh in, abana kipana toh gaho nei lhon jongle, hitobang kit hi, keima khanga hi kadeipeh kit jong katahsan thei tapon ahi. Hijeh chun Pathen in vangboh lhon hen lang, ama khouva, amopoh nauva, Pathen phattheibohna chang hen lang, aban jong promotion mu kit hen ti hi, tuni kataona ahi. Abanin, kei jong hin tuhin, toh ding khat kanei nalaiyin, hiche toh ding jong hi, kabol jou nading jong, tuna hung kikhom chengin jong, kei dingin jong taona neipeh un lang, damna kanei a, insunga chate ho, Pathen loupina chan ho hi, kangaito banga, lunggel ho hi, kasuhbulhing jou nading jong, taona neineipeh un ti hi, tuna hung kikhom ho, kahung koudoh nau ahi. Hijeh chun kakipah in kasei bangin, gamsung aboi jin, gari toldoh jeng jong kiphat lam uva ahi. Thina man dai to lai hijongle, phing le phanga thil kibolna a, khosung mi ho seh seh kikhop ahitan. Pam langa ho ngaichat jong kikou jou lou hitan. Hijeh chun, akikou cheng cheng nahung che uvin, avel kin kipa thu kaphong in ahi. Chuteng le tunin jong, kipa thu atuma kasei nom khat chu, Pastor pa Kaison Gangte, amaho hi tute hung hin, aman tuni ikikhop lou nau record um thei dinga, UT mai hung lahpeh jeh in jong, ama chunga kipa thu kaphong in ahi. Hijeh chun kakipah in tuni, khosunga houbung lhacha ho hihen lang, khosung haosa ho hihen lang, ateng le insung tu le be ho, chuteng le houbung mi, houbung lhacha ho, tuni kahin kou nauva, nahung jeh in avel in kipa thu kasei in, kakipah in tuni hin, tamtah kasei nom in, hijongle, seipong kating, kachate ni hi, ahung promotion lhon kipapina in, bol khat khat kaga silpeh nom uvin, kachate ho hung ven lang, hung silpeh lhon le kipa um inte. Chuteng le, kachaten jong, Pastor pa dingin jong, thil ahin ngaito uvin, hichong chu pehdohna hin neipeh pai leu kipa um inte. Pastor pa hi, pon kapeh nom u ahin. Kei kit a jong chu kapeh u le pon jeng, pon jeng peh sangin. Houin akai teng le apon teitei dinga chu. Tuna hi sakhao khat kapeh tho u te. Abanin kachate ni chu. Hin silpeh lhon le phante. Ka ding lhon na, ding bua lau te. Kipa umin, ani, amani, khat hi Deputy General Manager a kona, General Manager kai ahin, khat hi hile Dental Surgeon a kona, Senior Dental Surgeon kai lhon ahin. Amani ahung promotion hi Pathen ta henga taona ga ahi jeh in, Pathen ithangvah uvin, taona lolhing tai ti hi kaphondoh hin tin, kipana jal a thil kipeh jong Pathen in phatthei boh hen lang. Seiding tampi kanei jin ahivangin, hichan chun ngang katin, abana jong insunga chate ho, ka u ahin, ka naote ho hin houlimna nei nalai ding jeh uvin, keima houlimna, tuna kin kinei lou, chate ni chungchang thua kasei chu, hichan chu hintin, Seikhel, Seival, Seilhinglel, Pathen le ahung kikhom jengin eingaidam tauvin kakipah e. Kin kibol lona le ngailut thilpeh, kipana jal a thilpeh ho hung kichai tan. Tun insung mite houlimna phat ahitan. Amasapen a mi upa Pu Dohen in hin pan intin, aban chate hon akichai chai le, chate hon hin la kit intin, chate ho kichai chai le, Pu Haopu in ahin lah pai pai dingin, amaho phat hung kilha ta dingin, amaho phat akan pedoh kit in ahi. Amasapen in, phat pha eipeuva hatchungnung Pathen kathangvah e. Anina in tuni insung mite kin kibolna a, Pakai a jal a jang Pu Reverend Lamkuse, Pastor pa le atohkhompi. Chutile Reverend Janglen, kachate ni Pa Boisa, Pa Loinu, ahung kikhom ngailut umtah mipite ho lhomcha hijongle, nabonchauvin insung mi thalenga kalennau le kangailutnau, kajanau salam kahin pe e. Chomcha houlimna kanei ding ahi, kahoulim masangin kachapa Pauboi, tu chunga promotion sangtah ahin muna chung le, kachanu Sisi ahin, ama jong doctor lama promotion ahin muna huna, insung mite thilgonna chunga kei jong apat. Hallelujah. Tampi jong seipong kate. Tuni insung mite toh gu ni. Joven in neipa kanao jong sei ding jat ahin sei tan. Tuni nikho kin kibol hi phat phat lai hen lang, in neipa jong ahat dom lai hile, kin lentah kibol a, tichun mipi hi dimset a kikhom le hi. Ahivang igamsung dammo le ikhosung dam, veng sung dammo jeh in, tuni kin helou thei lou hung kibol ahitai. Hijongle kachate ni, tuma bana jong Pathen lungsetna chan huna, adamsot huna, insunga chate le apa jong adamsot na, hitobanga kin loupi tah kibolna hi. Tunin apa jong pang thei hen lang, chuteng le asop jeng pang thei le, lungna thim um da hin. Ahivangin, hiche ho jong chu um thei tapon. Meitei gal jeh in, Lamka lang le chulai kikah a kikomtona jong ahahsa lheh jeng tan, alou thei lou a, hahsa pumpum a hita hi, ana kilhai le, ana lhai le hi. Tuni hin, kin lou dong kibolna hi na hile, mi jong lhomcha hi jongle, Pathen loupina ding le, khonung teng le, hiche insung jong adam a, kanao jong ahung damsot na, chuteng le kachate ho jong adam cheh uva, hiche sanga hoi jo le pha jo a, kin ho kibol kit thei na dingin, mipite nang taona eigel dong ti, achomlam tah a kahin sei nante, kakipah e, hallelujah. Ei ngaidam un lang. kasei lhinglel khat aumin. Tuni hin hahsa lheh jongle, chate di, Pathen hi ngaitang unau, aguilhun chunga hin, Pathen thangvahna in, gantisan in, maicham kisem in. Hichun Pathen in phatthei eiboh piu hen lang. Chuteng le, jou teng kin ichai teng ule, tuni amani pachanna chunga Pathen thangvahna kin kineina hin, ankong kahin sem uvin, insung miten, hiche hi iboncha keiuva, ane lou beila, ineh diu kadeiyin, vohsa ahin, vohsa ni le hon bongsa jong, nga jong kihon in, hitichun eima hina thei chen diu hite ti chu kahin sei in tin, kasei lhinglel jeh a chu kahin sei kit in tin, ngaidam kahin thum e, kakipah e. Chate ho chu akigo hiu jongle, kigo chai lou lai khat hiu jongle, jou teng amaho houlim kit tan tin tun, chunga Pu Haopu in, hiche phat hi hung la paipai in tin, jou teng chate ho chu kigo chai uva ahi jongle, asei nom um jongle, thei ni khat kit taute. Tun Pu Haopu in ama phat hung kilah tale phante. Masan nabonchauvin ngailutna le lemna jana salam kahin bol un, phat hoitah eipeuva Pa Pathen thangvah in umhen. Tuni hin chicken ahin bol pa ka u hi themkhat kasei nomin, ama hi alunggel, lungtup khat hi, ama hi tu dinmun a hi iti dam ti hi mi jousen ginmo a um lai ahin, ahinla ama lungtup dan hi, alung thil gelkhoh dan hi December 30 in kei in lut in bolpeh in, abanin February 22 in chate hon ama kin in nei kit un, tunin March tarik 12 in hitobang Pauboi teni kin bol kit in, lha thum kai bama kin thum nei in. Hitia gunchu dan hi vet le, hiche education lang gelkhohna le thil jouse gelkhohna jal a hi honorary doctorate jong chu mu hi ti avel a kaga phondoh kit ahi. Ama tobang hi hung kisep kit ding tahsan umpon na. Ama hi, tua hi khatvei vei le theisim vang a hi, mipa maitah hi ti jong kaga phondoh nom hi. I u hi jong le na, ahin dan hi, ka u hi mi ngailut dan kavet nai le, tuhin ahin dan hi ho hi kavet nai le, lungset um cheh cheh jeng in ti. Tuni kin neina hi agunchu dan themkhat kaga seidoh nom ahin. Abanin tuni kama papau, Pu Tongkhopau, Pauboi Lhungdim, ama hin hou le be ngai gelkhoh jong ahin, KWS Shillong a um lai in, KWS Shillong a chairman na pangin, Mumbai a um lai in jong KWS Mumbai a chairman na pangin, tun jong Aizawl a, tukum a konin Aizawl KWS a chairman na pang kit in, eimi society a dinga, tabanga state khat na Reserve Bank a head of department tu thei um jong hi, hiche jong Pathen thangvah in um hen. Thilha sanga jalo khat in ga kisei le, ma papa, ama hi mi phatah jong ahin, hitabanga ma pa phatah kanei jal un jong Pathen thangvah in um hen. Tuni nikho hin kipa um lheh jengin, masanga hi kasei khel uva le, state na dinga, state na Reserve Bank a lenpen kiti ho hi ana um behseh lou ding katahsan in. Tabanga Pauboi in mun chungin, insung mi ho jong kakipah soh kei un, tunao ho jong kipah soh kei un, ningkum promotion amu a chun, sisin asei in lai hin, kipana jal a chun, pon jong kana thot tan. Sisin jong promotion mu jong chun, anu toh khamtang sun kana vepi unin. Hinla tu chunga ka un hitabanga promotion ahin muna chunga ahin bol kit na hin, kei le ka insung mi toh kakipah kit uvin. Pauboi khut mong mong hin pon kasilpi nom kit uvin. Kipana jal a hi vel vel kibol jong le sina um pon. Hichun kaloi nung in tin, kipana le ngailut behseh nan, pon in silpi hun in katin, si hung si. Ka u Chonmang le ka u Lam in jong pon in thot in amani ahin silpi in katin aban le. Keini jong hin tin, Abanin Chinnu jong silpi nom in, Chinnu le kajolpa M Haopu. Abanin kachanu Boithem, aman jong masa chu kipana nabol ahitan, hijongle tunia kibol kin kipa vetsahna nabol nom in. Pu Pauboi, Lhungdim le insung mite, Hatchungnung Pa Pathen mabana jong phatthei boh jing tahen. Maltha umna lai dan hi. Monu Maltha. Insung mite phat chen chu hisah tau hitin. Tua hi houlimna tunia kin neipi u, ikipapi u. Ha? Man lou diu ta. Chate langa um kimsoh ta hi Pu Olmo hita. Lalboi uma, Mamang uma. Hichun tua hin kin neipi pau, kipapi u tunia Pu Pauboi, ama phat kilo dingin aman. Chutin le ama chai chai len si nangni phat hung hi pai pai tante, cha hin. Hijeh chun tuni nangni khut a hin pedoh kit ing kati phat. Amasapen in hitabang phat pha, hun pha damna eipeu Pa Pathen kathangvah in, jaumtah Reverend ho, Pastor ho, Deacon ho, houbung upa ho, pute ho, pate ho jouse, nabonchauvin kajanau salam kahin bol e. Amasapen in kakiphatlamna thu neocha khat beh kaseidoh nomin. Kakiphatlam in, kapa adamlou jeh a kei jong kahung vel thei chu la kakipah mama jingin, ahinla aman jong akipana dinga program nagon le, nangho jouse jong igam hahsat dan u, igam u aboi dan ihesoh kei uvin, hiche uva eihon program inei uva gate a hung lut diu ho jong chu na, mi hon vet dinga chu kiphatlam um lheh jingin. Hijongle, kei chu alangkhat a kapa chunga tulai tan hibanga boi lai tan program ahin gon natiu jongle lungset tah in ana hethem mai uvin lang. Ama jal in kin nahetthem louna um jongle ngaidam kahin thumin. Kei chu Kaikong pa tabang kahung hi mai tan, hijongle tuni LSCC nei kipapi nau, mi jatpi boina hahsatna lah a nahung uva, neihung lhahpi jeh uvin nachung cheh uva amasan kipa thu kahin sei ahi. Chule, nasatah in pon jat chom chom, kipa thilpeh tamtah jong kasang uvin ahile, Na chung cheh uva kipa thu kan seiyin, ka pa in ahin seitan, ka du thusam bon hile, ka promotion hi ana ma jep hen lang, ka nu um lai chu ana hi hen lang hile, kei du thusam a chu, ka changa kana kigelna chu, Songgel langa ka in uva beh a chu, ka nu le ka pa hung kou ding, ka naote ho, ka moute ho, nu le pa ho jong kou ding, ka nu le ka pa jong ka bonchau chu khatvei beh chu, midang jong um hen lang, keiho cheng chu khatvei beh, enkong umna khat kinei le ti hi kana du thusam ahin, hijongle, Pathen in i du thusam jouse pe pon, ka nu jong, chulai a ka nu jong ahin, in langa Songgel a keima nu tah jong ahin, amani in jong ka promotion mu hi ana mu man hon tapon, eina dalha tauvin. Hijongle amani um te hijongle, in langa ka pa jong, kipa mama jongle, hitia hi program eigonpi nailou ahin. Chulai a ka pan ngailutna sangpen a, hitobang phat lai a, hitia hi gelkhoh jeh a, nangho jouse toh program ahin got jeh in ama chunga sangtah in kipa thu kan sei e. Chule, keiho hi, CC hi nahet ma bang uvin, atamjon chulai a um in, kei ikhat transfer kache lele in, tu jong hin het bang uvin, Aizawl a ka um in, Aizawl a ka chate ni toh, amani school kai in ka um uvin, hijongle ama hi, hilanga Kangpokpi a District Hospital a posting ahi jeh chun alou thei louvin aum jing jing in, chuvang hin, adeh in, chulai a, moute ni, naote ni, Thithem le Gugun chunga adeh in kipa thu kan seiyin. Amanin aboipi jing jing hon in, a u ahunga le masanga aum tobanga chu um jing jing a keiho hi, chulai a hetthemna toh kilhon a hi um jing kahiuvin. Hiche jouse hi asei jou jai ji umpon hijongle tunin, Gugun le Thithem jong, amani chung jong special tah in OCC avetkol jing hon a, a office a duty ho abolna a, akithopi thei chan akithopi hon a, avetkol jing hon jeh in amani chunga special in kipa thu kan sei ahi. Chule anjouvin ka pan jong aseitan, kei a hi ka transfer hile, ka promotion hile, chulai a, keini um jing katin kikhom jing hon hijongleng, KCBC houbung in nasatah in eitaopi jing uvin lamkai hon. Pastor pa hin, keiho kahung chang u jongle, kapa le kanun, masangin jong, kikhop khomna, tao khomna, ana kou jing uvin na. Tichun amaho hi taona ana pang jing uvin, achung uva, avel avel in, tunin kipa thu kan sei kit in, kapa na sei banga chu taona jal ahin, taona jal a chu transfer jong, kidang tah in transfer thu neocha khat sei inge katin. Taona jal ahi jeh chun na, testimony tobang khat in. Shillong a chu 2012 a pat 17 kana um uvin, 17 a khu Mumbai kale che kit u ahin. 17 a pat 21 chu Mumbai ka um u ahin, ahile, Mumbai kale lhun u chun Imphal a RBI office aum tan. Kei jong ka office a, ka head office a, ka central office a kasei in, RBI office umlou lai chu thuchom ahin, tuna um tan, ahithei le, transfer nei bol uvin kati jing le. Akum seh a kase ta, so asum kum seh a kase le amaho hin, vacancy umpoi, atiu le, sei di bei kei na, alampi um thei lou ahin. Ahile kidang tah in, ka department a inspection a ka um a chun, ka loi ho khat masanga kana kihetpi u, ahi sot tah kihe kit talou. Ama hi inspection department a ahung in ahile, ka senior ho hin, ka loi ho hin jongle promotion mu ta, kei sanga masa jep. Senior ama hi, apa hi, 1980s a chu 85, 86, hiche masang jep langa chu 80s a chu, Colonel ahi Assam Rifles a chu ana um ahin. Ahile chulai a chu Senate mansa hi Shillong a ana kai ahile, eimi ho, ahile North East mi ho, angailu jingin ahile, kei jong chu, imu mu chun eingailu jingin. Kakikop hon le, nasatah in angailutna kachang, eingailu nei le. Pathen in, nangho taona jal a, ahilou le, eingailu ho jouse taona jal a, ka transfer thei katina point chu. Ama hi, manpower planning kiti kinei ji khu, organization a. Tu chan a hi, mi ijat inei uvam, office a hi, ahilou le, i organization a hi mi ijat um am, ijat tabang hi retire ding ham, aban le ijat athah lah ding ngai ham ti ho hi, akah akah le, kum ijat ham khat jou jou le khun exercise um ji hin, chua chun ama hi, drafted hung hin, ama hi hung pangin ahile. Ka condition het jeh chun, akihounau kah lah a hi aman thu khat ajeh hi chu. Aman ipi asei em tile, Sir, ahipoi, i North East office neo ho, Mizoram kahepoi, Imphal, Shillong ti ho hi, senior officer hi khat bou umin, ahithei le, khat koi beu te, atiu chu. Ahile amaho chun, ipi jeh ham atile, khat um a khula senior officer tile aman, ahipoi. State government toh phat seh kidil ahi jeh chun, senior officer aum penpen chu dammo jeh ham, ipi ham khat jeh a, ache theilou a le, adang khat ache ding chu senior officer mama ahi hi, kul le poimo ahi, atile, amahon jong, ahi ngut e, ahin tiuva, vacancy chu ahin create u le, aman, Pau, na vacancy um thei tai, Imphal posting chu ki apply o, tile ka apply le, kache, kahung kituh chetna. Chuchu ahin, taona jal ahi kati nom ahin, i taonau jal in, kidang tah in, manpower planning a kajao khel khel in kaloipa chu. Aman kei condition het jeh a chutia chun bol le, kei kahung lut thei hin. 21 a kahung lut le, anjo isei ho chu repeat da tau tin, gamboi jeh in, Guwahati a chomkhat kapansa uvin, attach kahiuvin, chujouvin, abanin, nute ho, pate ho, inlanga teni hin, kanu kapate ni chilai ho hin, sum mite ho, eingailu jousen, ka promotion ni taopeh kit uvin, chilai a, houbung lamkai ho jong, ahung siu le tia chu kou a, promotion ni taopeh kit u le, Pathen lungset in 2024 chun kahin mun ahile. Chujong hi, kei le kei khop tah ahi, Romans chapter 8 verse 28 khu. Pathen in ama ngailute dingin thil jouse aphalam lamin agong ji kiti pa khu. Pathen koma kana taojin, Pakai, chuchu ahile, kei promotion kadei tan. Ipi jeh a kamu lou ham kahethem be e, kana ti ji. Ipi le. 24 a ihin peh u chun, Aizawl a in charge dingin in sei uvin ahile. Chuchu kei dinga chu, a timing ho chu kale ve na le. Hiche timing laitah chun ana umsa pa hi voluntary retirement akilah got le. Adang ho toh um jongle, iti ham, amaho central office in, eideisah ham ahilou le, eiphatsah hin tin, Pathen lungset in, kei chu in charge dingin in koi uvin ahile. Tua ivet na le, in charge chu alhangpi a chu GM kai jou a hi kum thum beh, GM a kai jou a, chujou le chu kum thum kum li jou le chun in charge ho kipoh ahin. Hijongle, Pathen phatna himai in tin, kei chu direct in charge in ikoi uvin ahile tuhin, Rom bung 8 chang 28 jong chu abulhing thotho ve ti khat ahilou le, adih thotho ve ti khat kaga seidoh nom ahin. Chuchu Pathen in, achom beh a, eilungset nau, eingailutna jal uva, phattheiboh, hitia inu taona jal a kachan u ahin, CC toh kakihouvin, KCBC houbung jong tulai tah hi, houin sah lai ahi jeh chun, ithei khamkham in pang hite, katin, keini jong, window ni beh, na, window ni beh man jou dingin, asum a sei ding chun lakh khat hi pang hon ing katin, amavang, tutun sum kanei deh hon pon hijongle ol ol a, na, kahin peh hon dingin kahung kitem hon in ajeh chu, ipi ham, kichen jou a pat tia hung kihung le, kikhom ji, aphat cheh a kikhom hijongle, houbung miten nei ngailut nau, nei taopeh jing jeh un, kei jong tuchung hi, ithei khamkham in, lakh khat in hung pang venge ti chu kahin phongdoh hon in, chuchu kei phat man ahin tin, Kipa thu kaseina, kasei lhinglel, kasei val um jongle Pathen min kingaidam utin, kipa thilpeh lhomcha kabol nom hon um in CC toh, chuchu aman aphat hung kilah le kipa um inte. Ga ding hon nu nang ni. Tunia hi mi jouse hi khat cheh na pe leu ka kipa hon dehset ding hin kipana chamkim tin ahivangin, themkhat adih dih kahin kou diu hi. Ngai, Pathen in phatthei eibohna ho hi, kipana jal a kahin bol ahin, nei jeh a kibol jong ahipon, ngailutna kahin bol hon ahi. Keini ding ahin avel vel a gift jong kamu hon ahitan. Kei dih dih hi, an neh a jong kache lele nalai ahin, ahivangin ka Pau Boi hi kapan alungset jeh ham. Tunia hi nangho jouse hin nahin kou khom u ahin. Pathen kathangvah in, ken thu kasei masangin kahin bol hon ding hi khat khat in hin homdoh pan hon inting. Amasapen in, Pastor pa hi ka Pau Boi in ama promotion hetna in pon khat hin silpeh hen lang. Chuteng le kei promotion hetna in jong ken jong thil neocha khat kahin pe nom e. Kapa teni chu a Bible hon, Bible aha sim hon ahin, amani hi a Bible hon kavet thim le, chijeh a chu cover na dinga kahin lhet ahin, tun kapa ding. Kapa, hung ding o. Bible a sim sim ni a cover ding a. Kapalen, kapalen hung o. Kapaneo. Kapalen hi kavaikon, kavailhun a eitaopi jing ahin. Kapaupu jong hi, gasei leng, BDS kasim ding laiya, tuition a eina pui lele ahin, ama jong ponsil khat kahin sil nompi, kahin silpi ding ahi. Chuteng le, Kapachunmang le kagang hi, kagang Lalkhune hi, Churachandpur kache teng keima satah in kape tang teng na, kapaneo jong. Ding den den uvo. Abanin, kagang jong hung ding o, hegang. Tunia hi. Ulta tas boy. Hegang ken silpi tang. Ba boi se se bol le a boi be se. Abanin kapakhup jong hung ding le kati. Kapakhup jong hi kajinei a jong. Ha pana pang ahin, tuni ahin, kapau boi le keini promotion ahin. Ponsil khat jong le kaga silpi nom. Color coding themkhat kahin change ahin, kapute ho jong kaga geldoh in, chuteng le kanute ho jong kaga geldoh in. Tuni hin, atahbeh in, kavaikon, kavailhun a, eina lamto, chuteng le tuni a hi amaho jouse a dinga kapaneo in sei banga chu, kapalen in jong, ka promotion hon a chu eina, ina jong eina kou uva, an eina nehsah loi, gift jong kana musah u hi gamtan. Tuni a jong avel a, neipe kit uvin le double, double a hi, promotion tabang a hi, keini a dinga hi, avel vel a hi, phattheina kachan hon ta khat hi, in tunin jong, Kanu te ho jong, abon in adam kim tapon, jongle, kanu len khel in kapa len hi, ei taopi jing hin, kapa len le kapa sem hi, thil khat khat hin pe ta ding nge. Ngo hat le. Kan le hung ding o nang ho. Ima ka koi lo wa, hung ding o ding kilau te. Go nei te. Kapu Thang chu kamu hih in kapi Hoinu jong hung dinpi lang, kapu teni jong, kapu Mang le kapi Lhingboi jong hung dinpi o. Achaina a, abul a chu kapi nom ahi, ahivangin, amani hi aneo jo lang ahi hon jeh a chu, achaina a kahin kol ahin, kapa boi hon hin seitan. Kei hi, ka duty kahung bol jeh hin, Kangpokpi a kaloi ho lah a khun um tange kati jeh in, ahile kapa boi hin, eison lou ham kahepon, kei Thermana na um deh ahi tin. Kalhun teng le, alen pen kahi vanga bu jong hon man lou le uva hi duty a kaboi ahin. Tuni hin kanaote ho hi ima kahin gong pon. Gugun le Thithim, ihung hon pi, ihung pi hon hen lang thil khat khat, thil neo cha cha kaga bol nom in. Thithim hin Gugun hung hon dingin kahin kou ve. Ga ding hon o. Hung boi. Nang hin pi o. Thithim hin pi masa o. Pa boi pi sa o tina. He pu, pu Ngo. Tuhin, keini hi nao thum kanei honin, insung kin jouse ahi, kapute ho, insung tucha becha ho jouse hi keini kin a hi aboi a aboi u hin. Nao kapui hon ding jong adang aum tahih in. Chijeh chun ka promotion hon na hi, punsil themkhat kahin sem honin. Kapu hin silpeh intin on behalf of adang sese aman eina hoppi tante. Na pu, ikhat. Tu chunga hi inpi a bou kahin gon ahitan. Boikho a te hi kahin jaosah lou ahitan. Chijeh a chu. Ahung kah uvin, ken kaphat hin lo pai inting ajeh chu phat hi alhom thim in, chijeh chun ken phat Bible chang khat kahin sim nom in tuni a dingin. Psalm 75, chang 6, chang 7. Ajeh chu niso lam jong hideh lou, nilhum lam jong hideh lou a, gamthip noija jong hilou, kidopsangna hung sohdoh phung ding, hitia thu hintan ding chu Pathen ahin, mi kiletsah chu asuh neo a, akineosah chu adopsang ding ahi. Pathen in thutheng simdoh nau phatthei boh hen lang. Lang pai pai bo. Happy lang pai pai. Kin kibol louna hi hung sot thim dan ahin, ka hung nervous thim thim in. Hijongle, Pathen phatna jal ahi jeh in tuni hin, mihem kichoisangna hilouvin, Pathen loupina joh in kahin seidoh nom ahin, Pathen in eingailut dan u hi hahsat ni hen lang boi ni hijongle, kakichen hon a pat na hin, hinkho chu anom jong ahi deh pon hijongle Pathen in ol ol in, vangbohna ho hi, hahsatna ho eitosah masat ji hon in, insunga hen lang ipi hijongle hahsatna hi kathoh masa hon in, tuni hin gaseidoh leng. Kagenthei hon dan chu themcha khat kahin seinom in. Ikhat, ipi ti ding ham, ka upa boi. Lunggel poi tina jong ahipon. Ka upa boi hi alo lhomcha ana hi in. Hijongle, naonei a kahung ding ahin. Alo jouse a chu ticket eina kapeh a. Phai kahung ding ahi. Sum hi anei lou ahitan, ahidan hi 150 bou anei ahitan. Airport kalhun hon ahin, auto a kache hon ahin. 100 eipeh in, hiche hi nakipoh ding, eitin. Nanga sanga kei a lhom jo e, tin 50 eisei. Hitia chu inchen kahin pat hon hin. Kahin seidoh nomna chu, tuni chan a hichan a Pathen phattheibohna kachan hon hi Pathen kathangvah e, Pathen loupina chang hen. Chuchu kaseidoh nom ahin. Tuni chun ipi kahi hon e kati pon hijongle Pathen in eihin pui dan hon hi. Hahsat ni jongle kipana in eijosah hon in. Tuchung thuboi jingin jong. Akah lah chun thil tamtah hin jelut da inting. Khat langa sei dinga chun kum 10 val, kum 19, kum 18, 19 val. Neocha cha thil kahin kilam ho jouse chu phaiya kahin dalha uvin. Kheu le pat kisan a kahin dalha uva. Slipper khat khat toh. Von khel di khat khat toh. Kahung jamdoh uvin. Kei chun chapang ho neh di bou kahin gongin. Nikhat nini neh ding. Jemi chu kapahcha in tuni hin ama um jongle, um le kipah lheh ding hin thu ahethei tan. Ama jong Bible camp a ana jao jeh chun Pathen lungset in ama chun Bible poh di chu ana geldoh in. Eimi Bible khat le English Bible khat ana podoh in. Hiche chu kakipoh uva, Guwahati kana jot u ahin. Hiche chunga chun kapan ahung dammo kit in kapa kana boipi kit uvin. Hita chun tension a ana kium in. I BP jong sang jing, chapang cha hi vanga chu stress chu sana sang jing ahin. Kachate jeng jong hi ka in uva chu imacha umlou, ahivangin Pathen in bank ho lungsetna in in eina peuvin, eigena ding AC jong, room ni a chun gal kijam ahin, tola kigeh a, Kuchi nu teni bon, first MR ana um hon in, amani jal chun, jan khat jong amaho in a jong kaga geh uvin. First MR a chu tola kageh u ahin, bench ho tabang a hi touna jong kalhin lou u, hita chu tola kageh uva, ni thum tabang chu kana um u ahin. Pathen in hiche ho situation a kana um hon na jing in jong Pathen in Guwahati a in nom tah khat in eina chensah uvin. Hiche chung chon chun chate ho a school u nga louvin, Jemin jong class 12 achai in, Pathen in college hoitah khat jong ape in, Christ University a, Bangalore a kaga che hon in, tuhin Delhi a BSc Psychology sim thei in, kaga seidoh lona chu. Gentheina hahsat ni Pathen in jong eidon lou tam iti lai teng jongle Pathen in amai uva eimusah kit ji hon in. Chubang chun ka Pauboi jong kakinep hon lou laitah hin, von jong anei lou hin, interview ding ni hin. Ajeh chu suit nei jouse jong hi phai a kahin dalhah u tan. Ahile ama hin, ipi jong ngai da ham, von kichoh jong ngai hi, ita hin che jing e atin le, aloi ho angailu tah kha hin. Lhungdim, nahung ding ahile kengkoh thah le coat thah hin kichoh in atin. Kanei lou sasa chun, Louis Philippe a khun coat suit kaga choh hon in interview a kaga jaovin. Kaga sei lona chu, officer rank ding ahi jeh uva chu min jong avon uva avet u ahitan. Ahivanga chun, inchen hiche pet tah a chu hah tho ahin ajeh chu. Von thah ga kichoh jong chu, alom lom a kichoh thei lou hin, chate ho jong chu houin kai ding teng ule von khat kaga choh ji a, chi Sunday ni teng chu akivon kit ji hon ahin. Ahin Pathen in, hiche ho hahsatna ho jouse chu eilah mang peh uvin, promotion ahin pe in, kakipah lheh uvin. Promotion ahin pe seh seh ahilouvin, OIC ti chu office in charge. Amaho a dinga hi office in charge hi alen, mi atahsan lou ho chu pe ji lou u ahin. Hiche jong hi ama chan dinga lom ahipon ajeh chu. Promotion mu jongle kum ni kum thum jou teng le bou hi, hitabang position ho hi pe ji u ahin. Hijongle ka Pauboi chu avang apha in ti daham Pathen in ana lungset in. Hiche ho panmun ho jong ahin pe in. Kachan ding uva lom lou tamtah eipeuvin, ahile posting kahung hiuvin, Aizawl ahin peuvin, ahile Aizawl kalhun uva hin, atahbeh sei ding chun gina ding jong imacha kinei lou ahin, bank hon gina ding in jong eipeuvin, chuteng le thil le lo kichohna dingin jong thil eipeuvin, ahile hita chu inchen kahin sem uvin. Pathen phatna ho hi sim sim jing ding. Kisei le tama tam jing hin, hijongle tuni hin aning akah ho chu kahin sei lou hin themkhat Pathen in ihin gimbol ji a chuteng le phattheina ho hi ahin sunlhah ji in kagel in ahile, hiche chu kahin seidoh ahin. Tuni hin kapa chunga kipa thu kasei in, kanu le kapa chunga nikhatvei jong chun kasei in, kalekha simna hi ding hi, tunin masang lai thu ga kasei le, kapa hin houin kache hon ji teng le, Sisi, lekha ha simin nalet teng le doctor nahi ding kadei e. Doctor nahi lou ahile lecturer nahi ding kadei e atin. RIMS a kanu kijen li ji lai chun doctor ho, coat ho khu kamu teng le, hitabanga khu kahisah nom e tin, DM College a khun cycle a eipu jin. Kei jong kaneo a pat chun doctor kahi nom in, MBBS kahi nom in ahivangin. Lekha sim jong chu kathaset jong ahipon hijongle Pathen in eina gonpeh hi daham. Kaloinu Doctor Risiliu khun kei sanga mark khat amu in. Ken mark khat alhom jep kamu in. Ama RIMS a lut in. Kei Guwahati a BDS kaga sim in. Apetna chun kapa koma, He pa, kei BDS sim dinga lekha kasim ahipoi e, medical kahi nom e, kalah lou ding ahi, aban kasim ding ahi kati le kapan, Pathen in napeh peh chu nakilah ding ahi tin. Tunung a hin kum 20, 30 jou a hi, kum 25 jou a hi kaga nungvet na ahile, Pathen in ipi dinga BDS eina peh ham iti ahile hin, ka pauboi toh hin kana kimu hon ding hi, Pathen in lampi nagon hi ding dan ahin. Khuti lou le ama jong Calcutta posting ahin. Calcutta a chu lha khat lha ni ham bou, lha thum ham bou um nalai ahin. Ahile Guwahati posting ahung hi in, kei jong second year kahi nalai ahin. A kei jong chu ga kisei le, eijol vanga chu kanop deh lou ahin. Kanu le kapa thu hi kaha lah thou in. Ahivang ama jong chu iti ti da ham, eijol thotho jing ahin. Ahile achaina hi kapa koma kasei, ka Pau Boi hi mi pha ahi kati le kapan, pasal chu jinei toh kana kihe he, phat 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 lou. Tuni a hin kaga seilona chu, kapa hin kei sanga hi ama joh hi khohsah joh dan in kamu tan ahile. Tuni a hi kapa jong avang apha in, chuteng le kei jong kavang pha e ti chu kaga seidoh ahin. Kapa hin kalekha sim ding akhohsah lheh in, kajinei jou hi vangin, eitilkhou ji nalai in, exam ding jih ding ahi teng le hin tilkhou ji nalai in kanu ahin. Kanu deh deh hin, ipi dinga bank ho, bank a employee ho toh nakichen gon ham, min nasum man jouse jong nakhol khol in tin atin. Atahbeh hin, tuni chan a hi ka Pau Boi in jong eikhol khol jing nalai. Ahivangin eihethem in, ajeh chu losang kahi vanga hi kei hi kasum kichai pai ji. Ama hin tuni chan a hi eivah vah jing nalai hin. Ka Pau Boi chunga jong kipa thu kasei in, ajeh chu aman eiphal hih le na hi katoh thei lou ding ahin. Mun khat, phat khat na chun ken jong, chate jong alen tan, kei jong natoh ngah tange kati ahile, ngah hih in, nang joh Manipur a na um in, nu le pa te ho jong ateh gam tauvin, nang beh na um a le pha in, atin. Ajeh chu katehpi jong hi rheumatoid arthritis a na jing ahin kum 10 lang. Chujeh a chu kei langa ka um a, naote ho kana vetkol ahin. Ka Pau Boi hung kiposting le, lha khat lha ni kah in kanun eidalha kit uvin. Hijongle kanu hahsat laitah, midang in jong eihin del thei lou laitah, Covid chu midang jong lhai lele thei lou, kei jong medical a kana toh jeh chun gari a Covid duty kakiti jeh chun gari jong alhai lele thei. Hichea chu ka Pau Boi jong ana um hih le, kanu ahin Nengboi jong kana jen jom thei lou diu ahin, ajeh chu ka Pau Boi ahung lhung in, keinin duty ho kana po ji lhon in, hospital chena ding ho jouse. Tuni hin ka Pau Boi jong kana toh jeh a, ama moral support eipe hih le, tuni a jong hi kei jong promotion kamu lou ding ahin. Insung mi kachenna a jong mi tamtah in najin natoh le ipi dinga natoh ham eiti jiuvin. Hijongle kei jong kaneo a pat na ipi ham khat, minung khat dil a ipi ham khat hi ding kana tup jeh a chu tuni a jong hi Pathen in kataona ho eisanpeh a, nangho masanga kadin thei ahin. Hiche ho hi Pathen kathangvah in, chuteng le houbung mite ho, pastor pa, neitaopeh jing, keini hi sei dingin promotion hen lang ipi le exam jouse le pastor pa jong hi kasuhboi lhon ahin. Hijongle failure aum ni jongle, natao tao hon nati, ti a, eiho se louvin, eitilkhou in pastor pa deh deh in, usi, kum ijat hung tao hon tam kakiti ji. Kum khat jong kei seh seh toh, Pau Boi promotion dinga itao de kati in maicham kaga sem lhon in. Kaga nunggel le tu hin Pathen phatna ho hi sim jing in apha e ti a chu thil sao tah kahin sei ahin. Achaina in, kakiphalam in, kapa koma jong nangho masanga ngaidam kathum in. Jan hichan gei chu kalunghang ahin, ajeh chu mi hilanga mi jouse boi tah a nangin Pathen thangvahna kin hijongle, kiphat lam aume, ipi dinga tahi kin ho nagon ji ham katin, hijongle kapa hi hita hin um da le tuni kin hi kibol thei lou din. Ahivang kapa hapan jal in tuni a kin, chuteng le ama support na insung mite, kanaote ho jouse chunga jong kipa thu kasei, chuteng le tu le beh hi in ahung kalsong nu le pate ho ahin, pi le pute ho ahin, u le nao, naboncha chung uva kakipah e ti chu kahin sei e, kahin sei sauvin, kaphat man chan chu tante. Eingaidam un lang, Pathen lenggam machal dinga na katoh khompi jing Oipu Kaison hi tuni kipana jal in pon khat kaga silpeh nom in, kamounu hung in tin, Pastor Kaison jong lang ahung dinpeh un lang, hung sanpeh le kipa um tin. Pu Pauboi ahin, chutin le Doctor CC a kona houlimna hihen lang, ngailut thilpeh, kipana jal a thilpeh ho jouse jong in chai tauvin tuhin maicham semna, maicham pehdohna hung hin tin, chua hi Nulhun Thethem min hin lan tin, chu kichai chai le, an pehdoh chai chai le, Pastor pa hung dindoh masanga hi, u le nao koi tabang maicham hin sem nom a, hin koi nom a ahile, Pastor pa ga din kah chomcha sunga hin i ga koi soh kei thei u ahi ti chu kihetsah u hin tin, tun maicham sem phat Nulhun Thethem ama pedoh u tin, chai chai le Pastor pan kilah pai pai ding ahi ti chu ka ga pedoh ahitai. Amasan tabang pha pha imusah uva, Pathen kathangvah in, ateng le tuni kin thempu a eipanpi u, Pastor pa ahin, chuteng le ka upa Boi, ka u C, amani kin, amani jal a kin nei thei u, amani ahung peh jeh in, amani chunga jong kipa thu kahin sei in, chule ahung kikhom mipi ho jouse, pi le pu, nu le pa te, sopi u le nao ho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tuni, kapa in ganti sana maicham sem ding ti ana tup in, chujeh chun ka upa Boi le ka u C promotion, ka upa Boi in RBI General Manager le OIC Aizawl mun a, chuteng le ka u C in Senior Dental Surgeon ahin mun a, maicham semna hi dangka, sum le sahoi. Maicham sahoi le paisa kahin koi in, Pathen in i maicham semnau phatthei eiboh peh tauhen, keima phat chan chu chan te, kipah e. Phat ong chu kimu lou dam kati ahin. Kipa um lheh jengin hiche lai insung hin, inneipa hi ka bepu hi. Pathen phattheina hi akidang mong mongin thum jong hi athum nom lheh jengin. Ama hi abul lang ga kisei le, inchen hi koimacha nomsa ni kicheng lou ahin. Genthei tah a service insunga mi khat in abol a, ana kikhosa ahin. CC pa hi petrol max acho jongle maicham sem ahin. Gas ahung um kit in, gas acho jongle hung o gas maicham sem o te. Hitia chu maicham hi jeng ahin. Maicham asem dungjuiyin ama jong phattheina hi ajat jat in Pathen phatthei aboh in. Hihin kakipah in. Ajeh chu ibolpeh pau jong hi kaloipa dinga ajol ahin. Tongkhopao kiti hi alhom alhom ahin. Ahivangin aum jouse hi mo mi aumpon. Pauboi jong tua General Manager na, OIC office a in charge ho hin mu thei chu kakipah lheh jengin, ajolpa um tahih jongle, ama thilbol theina le chuteng le achihna athepna ho jalin, keiho insungin jong phatchomna lentah kanei uvin kati chu, sum hi, sum 1000 not tai. Sum 1000 not, sum 2000 not na. Hiche ho hi chomkhat a chu ahin khop kit u ahin. Sum lui sese chu deposit phat hi ahin peuvin. Aphat chu ahung kichon, ahung kichon in. Ale kichai ahitan phat chomkhat ningkum a chun, kachanu hin, Joli hin, lekha ho kasem tup tup in, file ho hi kasuh tup tup ma ahile, sum hi 70,000 lang hi lakh 1 nai ding. Hiche hi sum lui hi ana kikoi kha in. Ama jong hin sum chu ahao tuh lheh jengin. 1000 nei jongle kihol lele ahin. 70,000 kiti ho chu maimai hilou ahin. I kalo ding tam atin. I nalo dam. Jamuna pang a khun kapai mang le chu hi jeng chu katin. Ahile chomkhat jou hin ama jong hin Riyap Beng ho, kapa jolpa ti jiuvin amaho khun, ka CC pa, kapa jolpa chu kakihoupi in ahile. Aman Guwahati a konin, Guwahati kache pet ahi atin. Ama Mizoram a kona chu Riyap Beng ho chu toh hoitah a kihou uva. Abol ding dan chu ahin seipeh a. Kum 5, kum 6, kum 7 jou langa jong chu sum chu ama jeh a chu 70,000 lang chu sum kiso thei ahin. Hiche a jong chu akipah lheh jengin ama jong, keiho jong kakipah uvin, achunga chu kipa thu jong chu kisei deh lou ahin, ahung le ikimuto le, dama ikimuto le kiti a, hiche chu hi jeng ahin. Kipa thu sei masa ding le chuteng le ichate jong ahitan, iloipa jong ahin, ima jouse kop goma chu, ama jal a jong insung a hin phatchomna lentah kamu uvin keihon jong. Chuche chun Pathen in phatthei boh in tin. Tuni hi CC ahin, ama jong senior ahung hi kitna ahile. Pa Boi te nupa chunga kakipah in, teng le insunga mipa ajolpa jal ahin, ken jong ani honin pon khat kasilpeh nomin, maicham jong kasempeh nomin kabol thei chu, chibou chu ahi jengin, Pathen in ama jong jing le thai le kile kit hon ding ahitan, Mizoram ajot kit ding ahin. Le i umna mun cheh uva, gangchel chel a kidel phahna ahitapon, keiho jong damsel a kana um uva, napa jong damsel a tuni a kin hi, aman jong atup jouse hi, tuni hi nangni chunga hi achaina tabanga anei ahin. Ama jong hi phat jouse in akivil thei pon, Dimapur langa aum le, ahung le ipi ham khat abol le hiti bou chu ahin. Chea chu kei jong kakipana jal le, chuteng le maicham kasem nom jeh a kahung ahin. Maicham kakoi masang e, nadam thei le, tu nacha a e. Hichu kamaicham hin tin. CC di vang chu keiho ngaito tan tin. Pon khat nakikop ham di. Kipa umin, Pathen lungsetna kidang tah ichang uvin, tuni nikho pha Pathen in eipeuvin, khopi sung igam sung uva lungdon khoisatna um hen lang, lam chom chom in hahsatna um jongle, Pathen in chulai muna achate eipui uvin kaga ngaito ahile, ipi ti seidam gentheina lah a nuina khat hung um tabang in kaga gel in, katha nom in, insung mite adeh in, inneipa kapa Seilet ahin, chuteng le lolhinna ahiloule promotion hung changa, u teni, sopi teni, U Pauboi ahin, U Si ahin, nangho jouse jal in Pathen avel in thangvahna kahin pe kit in ahi. Injouvin Bible chang khat jong ahin simdoh in, U Si in, hichu ken jong kaga simdoh kit nom ahin, hin simdoh phang katin. Chomcha houlimna nei utin, teng le Pathen henga taona iman diu hintin. Bible simdoh masang un jong, tunin kajah nom tah u houbung in jong, houbung a kona jong kajah nom kangaichat jing u. Hoilai lai kona hijongle, hitabang thu gajah ding kangaichat jing lai tah u ahin. U Pauboi teni ahin, hitabanga houbung a houin sahna a panlah ding naga tilhun te hi, kalungthim u toh akhoi kha lheh jenge kati ahi. Adang tamtah pi jong chu atumin ga koi te ding katin. Tabanga nahung kiphal lhon a, iti phat hijongle, pe dinga nahin sei lhon te hi kakipah un. Lai mun a hin chairman pu, building chairman pu, kagang lun sat jong man, ama didi chu, Mo nui nui jeng in ka ga ve na hile. Ka kipah soh kei ve ti jong ka ga sei be e. Join Bible chang hung kisim doh chu avel in hin sim kit ing katin. Psalm 75, chang 6, chang 7. Ajeh chu niso lam jong hilou, hideh lou, nilhum lam jong hideh louva, gamthip noiya jong hilou, kidopsangna hung sohdoh phung ding. Hitia chu, hitia thu hin tan ding chu Pathen ahin. Mi kiletsah chu asuhneuva, akineosah chu adopsang ding ahi. Pathen in athu isimdoh te ho phatthei eiboh piuvin tin. Khat jong hin sim be kit ing katin. Genesis bung 21 kahin simdoh nomin. Chang 5 chun, achapa Isaac ahung pen chun Abraham kum 100 ana lhing tan, ana lhing tai. Sarah chun, Pathen in anui nui dinga eibol ahitan, ajapha chanin jong einuihu dingu ahi, ati. Pathen in athu isimdoh te ho thah tah in phatthei eiboh piuvin tin. Mi jouse hin kaisang ding akidei in, mi jouse hin promotion hitah tah, ahilouleh hitah chu ipi ham lolhin cheh cheh ding akidei cheh in. Ahivang mi jouse alolhin pon, mi jouse promotion ahipon. Promotion hung hina dinga chu tun jong gentheina tamtah pi, ahin thoh dan te ho asei jiuvin. Hahsatna tamtah pi umin lolhinna dinga hi gentheina tamtah pi thoh ngai chu ahin. Gentheina ithoh jeh uva jong chu alolhin, ithoh chai a la kilolhin jeng hi kit deh lou ahin. Lai Bible chang isimnau a chu ivena ahile, so lama kona jong hilou, lhum lama kona hi jong hilou, gamthip a kona hi jong hilou, hitah chu kidopsangna chu hung sohdoh phung ding ahi, atin. Hitia chu thu, hitia thu hin tan ding chu Pathen ahi, atin. Mi kiletsah chu asuhneuva, akineosah chu adopsang ding ahi, ati. Chua iga seidoh nom u chu, lolhinna chu Pakai a kon ahi, ti chu iga mudoh thei u ahin, choisangna, dopsangna, promotion jong chu Pathen a kona ahi, ti chu kichen tah a imu chu ahin. Ahivang isei banga chu, hiche lolhinna lampi hin ichan theina dinga chu thil hin bol ding tamtah pi um chu ahi. U tenin jong aban ban in nan bol lhon, nan bol lhon in. Ahivang aphatah keicha iga ngaito ahile, service ibolnauva jong chu promotion ihi theina dinga phatah keicha attend bol angaijin tin, ahilou phatah keicha thil bol ngaiyin tin. Thil phatah keicha bol theina jong chu Pathen a kon mama ahi kit in. Ijih theinau, isei theina ho jong chu Pathen a kon mama chu ahi kit in. Pathen in eipe lou u hen lang, Pathen in eipanpi lou u hen lang le, hitah chu hiche ho jouse jong chu kibol thei kit lou ding chu ahi. Hia chu gentheina tamtah pi hin thoh jong leu hen, hiche gentheina thoh theina eina peuva jong chu Pathen mama chu ahi. Hia chu dopsangna hi Pakai a kona ahi bouve ati banga, tuni choisangna ho jong Pakai a kona ahi ati banga, hichan gei genthei in thoh a, chan gei hahsatna in thoh a, hichan gei lolhinna hung chan te ho jong Pathen mama a kona chu hitobang hichang ahiuve ti igeldoh uvin. Tunia hi Pathen nangman ahi, kadinguva thilpha bol ahi. Hichan gei eipui uva nangman lolhin eipeu ahi, nangman ahi ti chu ahi. Hilai inneipa Paseilen in jong chate ni alolhin te ho angaito ahile, alungin adol jou talou, akipana. Hijeh a chu Pathen thangvahna neikhom ding, u le nao kouva loupi tah, hiche kachate ni, kanaote ni, kachate ni Pathen lolhinna pha ahin petan. Pathen thangvahna nei inge kate, atia, tunia eikou khom u chu ahi. Avel avel in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Isei ji bang uvin, football peh hon, Christian football peh hon, football apeh uva, goal akhum teng ule, aga khum khum ule, thanom behseh uva, celebrate abol uva, akhum uva, aga kithol uva, achunglang akou uva, aga um uva, Pakai, nangin neikhumsah ahi, ati tabang uva khu. Tunia jong hi, eiho jong hi celebrate ibol uva, hitia hi gan itha uva, kin ibol uva, maicham isem uva, Celebrate ibol louva, sopi teni hung lolhinna chungchang ahi kati. Pathen nangin amani nan lolhinsah ahi tia, eihon chunglang ikou ahi. Kipa umin, ivena ahile Genesis bung 39 lang jong chu ivena ahile, Joseph chu Pathen in aumpi jeh in mi lolhing tah hung hitai, atin. Tunin jong, U Pau Boi a, U Si a, lam chom chom in Pathen hetphah louna lampi jon u hitin, kipise u hitin, hinkho jat chom chom mang leu hen, hitabanga hi choisanga i um diu katahsan pon ahi. Tunin, nangni lolhinna te ho jeh hin, injouva Bible chang hin sim u, Genesis lama, Sarah in, ana sei. Pathen in anoi noi dinga eibol ahitan, ajapha chan in jong einui huh ding u ahi, ati bang ahin. Tunia hi nangni jong Pathen in anoi dinga nahin sem lhon tan, ajapha chan keihon jong kanui huh tauvin ahi. Pathen avel avel in thangvahna eipeh in, injouvin kaga sei tan, nui jong hi, kei hi mihon eive jiuvin anui behseh louvin eimu uvin. Kanui a kanui che ahin, ahivanga mihon eimu, eivet teng ule nui behseh lou, itiham khat a um tabang dan eigel jin. Mi nui che tah kahi ni kei. Nui jong hi phatecha ga ngaito ahile thil kidang tah khat. Pathen in nui eina peh u jong hi thanop um tah ahi. Leiset hin koi man nauva hi kati. Nui thei dinga iga koi te ho. Leiset hi gentheina ahin, hahsatna ahin, boina gam ahin, chuteng le lam chom chom a hita chu lunghel puldouna gam jong ahin. Hilai ja nuina thei ding iga peh jiu hi. Tun injouvin kasei tan. I khosung u jong tua hi, i gamsung u jong tua hi pul idou uva, i sopi pau lung jong kivui doh lou lai. Hita hi iti ni tam ta lungkham a i um lai tah uva, Pathen in ne, i pham sopi teni lolhin anpehna chungchang a ga nui thei ding le kipah khom thei dinga iga koi te ho iti, thanop um tam kati. I thao kicholdom ahi, choldom ahi. I lungthim jong kicholdom ahi. Tunin sei banga tabanga i nui theina diu jong chu, Sarah chu ve leu chun, ipi ding tun Pakai in anui nui dingin eisem tai, ati. Ipi dia sei ham ti hesoh kei uvin. Nao neilou neilou nin, in neipu Abraham toh. Nao anei nom in anei thei pon. Hichun, ipi ham asohnu Hagar Abraham ana pen. Hagar a konin Pathen in chapa Ishmael ana pen. Ahivang a lungthim kipah deh pon ahi Sarah. Hichun ve na ahile ipi ti tam, iti ahile, i ve na ahile. Hita chu, Abraham chu kati. Abraham aha, Sarah aha. Lunggel genthei tah in ko hin mang lhon ta. Pakai vantil minin achom lam lam in sei le. Cha nanei ding ahi, ati a seipeh ahile. Sarah chu insung langa um a, thu kisei chu angai ahile, ama le ama kinuisan e ti chu. Bible a hi ola kasei khel dem kahepon. Anui a kisei masapen ama hi, hidingin kagel in. Anui kisei masapen. I ve na ahile, Sarah chu nui jeh chu. Ipi dinga nui jeh ham itile, atahsan lou chu. Ajeh chu kum tamtah pi ta, ama jong, a inneipu jong kum 100 lang hi ding ta. Ama jong kum tamtah pi ta. Numei hina dola, alha a che, athi nei jong tang ta. Ti chu hi ni Bible sim imu doh dung chu. Ele tabang khat in, hita chu nao ga nei ding chu gel ahile, kinuisan ahi chu ama le ama. Ipi dinga ama nui ham ati pan ti. Ahile phat chung che che a, aphat hung lhun phat na chu kati. I ve na ahile. Pathen in hiche, Abraham le Isaac chu cha ahin peh lhon ta chu. Cha ahin peh lhon phat na chu, hiche ana nui nui nu, ana nuisat, ana tahsan lou, ana nui nu chu kati. Pathen in nuina ahin peh a, cha ahin peh ta chu. Cha ahin peh phat na chu, amin jong chu Isaac asah chu, Isaac jong chu ipi tina ham tile, nui tina hi kit thotho in. Anui hi kit tho. Laughter ati chu. Nui hi kit thotho chu. Ahile isei doh nom u chu thil dang ahipoi. Hiche cha hi Pathen eipeh tan, anui nui dinga Pathen kei eisem ahitai. Chuteng le ajapha chan einui huh ding ahitai ati. Ana kipah ana thanom ahi. Amani gentheina ding hung kaga gel ahi ni. Gentheina ichan geiya thoh lhon ding ham ti chu ahi. Gentheina tamtah lah a tunia ga nui thei dinga Sarah chu Pathen in cha ana peh tan. I sopi teni, Upa Boi teni jong chun sei banga chu aban aban a hinkho an man lhon dan, inchen khosa an bol lhon dan asei in. Sum le pai umlou nunga, ichan geiya hinkho aman lhon am, inchen khosa iti an bol lhon am ti chu an sei tan ahi. In neinun. Hahsatna tamtah pi an palgal kai lhon a. Hung kalsong, hung kalsong lhon a. Tunia hi, nuitheina hi Pathen in eipeh u chu ahitan ahi. In jouvin promotion ding chungchang thu jong an sei. Promotion ding chungchang a jong, transfer ding chungchang hijongle, ka kipana tah chu ipi ham itile, Usi hi. Ahung potdoh a, insunga, inneipa kapa hin, insunga maicham asem seh le, dingdoh a, thu khat asei te. Hiche chu ipi ham iti ahile promotion ding chungchang, a insung ding chu, Upa Boi ding chungchang, ipi ipi chu aga sei te hi. Taona jong ana kimang jing, ana sei bang uvin. Taona ana kimang jing, ana kimang jing. Alosam teng jongle alung lhadai pon. Abana Pathen in changlou lai dinga eigel u hinte, ti kit ji nalai. Abana kitao kit ji, kitao kit ji, kitao kit ji. Tunin nu le pa u le nao ten jong ina taopi na ho. Amani kitaona ho jong, pi le pu te taona ho jong, tunin Pathen in asang tan. Eiho jong Sarah bang chun Pathen eiho jong anui dingin eikoi tauve. General Manager Upa Boi jong hung chang tan, chuteng le sopinu jong hita chu Senior Dental Surgeon ahung hitan, promotion khatvei, khatvei jin ti taute. Phat khat in, kum khat sungin ti di tan tin. Hiti chun lolhinna ahung chang lhon tan ahi. I ngaito ahile, Pathen in eina puina te ho hi, in jouva hin Bible chang hin simdoh lhon banga, Pathen ngailu ho ama lunggot lamdol tah a kikou ho ding vangin, ijakai aphatna ding atongkhom e, atia Rom bung 8 chang 28 in asei banga. Eihon akile hitam ti igel lai uva jong Pathen akile ana hisah pon. Hiti chun eina pui le, eina pui le ve. Pathen avel avel in thangvahna eipeuvin ahi. Tua jong Pathen eipui kit lou uva ahile, eiho ima kihi kit lou ahi. Ima kihi kit lou ahi. Kasei jin, mun dang tamtah jong kasei jin. Lolhinna, kaisanna ho hi, eiho lolhinna iti teng ule, eiho thil khat ichan u, thil khat inei u, hiche ho hi lolhinna ham ti hi, eiho imit uva, ivet uva, chuteng le, mi khat chu thil khat achan a ahile, ama kho lolhing ahitai akiti jin, ahivang Pathen in avet chu ipi ham itile, hiche achanpa chunga Pathen ageldoh a, Pathen ahetna ahile, Pathen lunglhaina a amanchah ahile, hichu Pathen mitmu a mi lolhing ahi ti hi iseidoh jiuvin. Tunia jong u teni, sopi teni jong ikitem nom nau chu, Pathen in chan geiya hi lolhing dinga eina koi u ta. Mabana jong, hiche ho jouse jong hi ama lunglhaina mangcha dinga hi Pathen eidei kit u chu ahi. Joseph jong Pathen in lolhinna ana pen, gentheina tamtah pi ana thoh in, achainan lolhinna ana pen, Egypt gam sunga vaihom in ana pansah in, avaihom a ana panna ho khu akiletsahpi, akihoithah thosahpi pon, ahivangin ama dia kihinsona, a insung mite Canaan gam a genthei thoh a, ki le chah thoh a hinkho mangte hinsona, agam mipite, Egypt mite kum 7 killhahna sunga hinsona, a Pathen loupi phondohnan anei nei thei ji, aman alolhinna te ho chu. Tunia jong, mabana jong, kasopi teni jong iti katem kit uvin, Pathen in mohseh a lolhin dingin eidei pouvin tin, hiche hin kilolhinsah hen lang le, kamin choi an be cheh inte ati ding itahsan uvin. Hichun malam hinkho a nangnin jong, nalolhin lhon bana jong, Pathen nachoisang be cheh lhon a, malam hinkho hi kalthah thah nason lhon hi tunia neocha temna kaga nei be ahin hi. Hintin, inuina te ho hi, midang ho jong anui tan, athanom tan. Mabana hi itobang phat hung lhung jongle, Pathen toh pangkhom kit u hitin, kalsong kit u hitin. Abana jong, Pathen in lolhinna bana jong lolhinna eipeh kit thei u ahi. Daniel hinkho thusim ho jong imu uvin, lolhinna bana jong akaisang sah be uva, hita chu abana pe be ho banga, Pathen in nangni jong aban abana lolhinna bana lolhinna hin pe ngei dingin, Pathen in nangni jong phattheina boh hen lang, tunia maicham hung kiluidoh jong, Pathen in phatthei boh peh tauhen ti hi chomcha kahung houlimna hin tin, Pathen henga kipa thu sei u hite. Hichan gei eipui uva, sopi teni hin mapui a, lolhinna pha hin chan a, Pathen thangvahna peu tin. Pa jong chu, akihol lel tan, abana jong hi, kei khanga jong kin bol lou maithei tai, atin. Kihol lelna thu khat asei. Pathen in pha asa ahile, matah a jong lolhinna pha hung chang lhon a, jinga thaiya jong, pa dampen a jong lolhinna thu isei kit thei u ahi. Pathen in pa jong, tengle sopi teni jong Pathen in phatthei boh hen lang. Taokhomna mang utin, itaonau achaina hi keiman hin semin katin, maicham lhandohna jong hin nei tha tange. Bonchakei in kipa thu seina le taona mang taute. O Pakai, loupi pen, hingjing ka pao ngaitah ka Pathen. Nangma mi lungsetna le nangma mi khotona vanga, tuni kiti nikho loupi nangin neipeh uva Pakai. Keiho dinga jong, O Pakai, nuina nangin neisempeh kit uva, ka gamsung te ho, ka lhangsung te. Lolhinna hin pe hi nangma nahi ti hi geldoh a, nangma thangvah theina ding le malam hinkho jong nanga kona malsomna thah thah chan theina dinga, hitobang kin gon hen le a kikhom khom kahiuve. Lunggil in nangma kahin thangvah uvin, nangma kahin pahcha uvin, nangma kahin choiya nauve. O Pathen, hatchungnung hepa, malam hinkho jong hi keihon imacha kasei thei u aumpoi, hijongle Pa, nangin nahesoh kei jin, nangin namusoh kei jin, nalungsetna lhagao in hinpui kit in lang, lolhinna bana lolhinna chang kit lhon thei cheh dingin phatthei boh in lang, atohna lhon, athamna lhon a lungthim chihna nangin napeh a, chuteng le damtheina nangin napeh a, chuteng le mi ngailut mi lungset jong chang jing lhon a, Pakai nangma geldoh jing a, chuteng le hita chu, nangma toh pangkhom a malam kalsong jing lhon thei dingin phatthei boh cheh dingin tin nahenga katao kit nalai u ahi. Teng le tuni kin neipa tahsa damlouna te ho jeh a akihol lel kom um ji jongle Pakai, nangma phatthei boh a, nangma kithopina kachan uva ahile, hita chu mabana jong damkima naphatna ho seikhom kit thei kahiuve ti jong kaheuvin, loupina choina nangma kahin pe kit in ahi. Malam hinkho hi Pakai, nangin aphalampi neipui kit uvin lang, kipana bana kipana hung lhun a, nangma thangvahna bana jong nangma thangvahna kape kit theina diuvin nahenga katao u ahi. Tunia maicham hung kilui, nacha nakhut thenga kahin lhan a, thangvahna le choihetna nangma kahin peuva, nahenga katao khomna te ho, eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa mina kahung tao khom u ahi. Amen. Henge, chomlam tah a kahung phat kahin manna chan chu hintin, seikhel bolkhel Pathen min kingaidam ute. Kipa umin. Aban che paipai jeng u hitin, tua hi kipa thu seinom hihen lang, chuteng le tilkhouna neinom um ahi jongle, pute hung kikhom, u le nao ngailut chengin hiche phat chomcha hi iga lah thei u ahi ti chu kaga hetsah u hintin, chuti kichai chai le Golhang Mamang in aphat ahin lah paipai ding ahi. Kipa umtah, Tuni phat kiti eipeuva, damna eipeuva, in neipan jong eikou khom u, damsel a einga doh, eihin damtah a hinkho eipeuva, eikimuto sah thei uva, Pa Pathen masang thangvah in, abanin kin thempu hin, Pastor pa hin, tengle Ryan le Dunkim hin, tengle kin neipi teniu, chate ni, Pa Boi te nupa hin, masang jana kahin peuvin. Tengle, u le nao hijat ngailu cheng kikhop thei uva, Pathen in phatthei uvin, eiho jouse jal in, masang Pathen kahin thangvah in ahi. Kei hi dingdoh lou ding kigo kahin, ahivangin la, CC pa hin, kahetna patna, katheng chenna patna, kin len jongle, neo jongle, keini nupa hi eilhah bil kha lou ahi. Ahivang kagel in, keini nulam jong kahi hon pon, phung khat chang khat jong kahi hon pon, pi le pu dang hon pon, ahivangin la, khankho inei uvin, khankho a eingailut ahin, kei jong khankho in kangailu in. Ajeh chu kaloinu hi, a school chapang na hin, ojan pang khom kit lhon in. Kei toh kakihet masanga kaloinu toh kihet jeh chun kaloinu jal a kati ahi. Ama toh kakingailut nau. Hijeh chun tuni hin, ahung nom lhen jan uva kigo ahin. Sepai hon ipi pi akap ham. Alo suh in, tuni hin alo suh in aphathei pon. Hung da jeng tang katha jong um hih e tin. Kei chu jan hi chun kati nom mo thim nalai in ama tunin kadam tan, ahung thei tapon. Ichate ni, Pa Boi te golcha chu pon khat khat silpeh ding ahi, ati. Kalhun lhun teng kabol ding kati le, eu ja jeng ahi. Cheng khat beh nan sei ding ahi tile. Iji thu kingai ahin. Kei hi mi ja ta si, kei hi mi la kamo din din thei lou ahi. Hijongle la, iji nei sol le din din tan ding ta kahung din ahi. Ajeh chu CC pa jong kei sanga kaloinu ngailut jep ahi. Ajeh chu a school chapang jong ahin, ojat chanpi jong ahin, a staff mi jong ahin, kho khat na na cheng jong ahin. Hijeh chun tuni hin kipah behseh jengin. Doctor hi kanu lam pan, doctor kisim a, veterinary kisim ahi tin. Namin masanga doctor kijih a nalo kibah le pha jeng lou ham, akibol jouse hi lo a kikah ahi kati le, ama chu anom in. CC in jong, dental kiti hi neo lou ahi. Tu deh deh ahi. Implant ati kit in, ken jong kaha hi. Aset jou kei phet na chu Bangalore a kache a. Manipur a umlou ahin, Guwahati a um behseh lou lai ahin. Implant ti kaha jouse kaladoh a thah a kibu e. Abang bang a eibu peh u. Ha jong kho cheh cheh jeng ahi. Sum jong lakh li lakh nga kasumang ahi. Hijeh chu kaha ding chu maneh na thei talou, hoi jong hoi talou ahi. Hijeh chun nang jong miho jouse melset le melphat kihetna chu ha ahin. Ha doctor nahi chu nagel neo lou beh ding ahi. Ha hi mi jouse mel aphut hoisah, aphut setsah ahin. Pa Boi a hi kahet khel lou le, bank dang jouse hi eiho pap ding ho sum ching ahiuvin. Reserve Bank hi India government pumpi paisa ching ahiuvin. Ajeh chu eihon iga het u le, state na jong budget session tou diu, akhonna teng le parliament na lhut diu, president pan nu teng ahile, Pa Boi te hon chu paisa chu anam diu ahi. Crore ijat pass abol u India ten chu amahon anam diu ahi. Khatcha dang anam thei lou ahi. Bank dang sese hi eiho sum koi ahiuvin. Pa Boi te ho bank Reserve Bank chu India te sum koi ahi. Ama tong pan sei lou kin kan sei kahil khel lou le ingaidam in. Hijeh chu amaho phatsah lou a bank kihong thei lou ahi. Bank nationalized bank kiti ho jouse hi Reserve Bank in aphatsah lou le bank kihong thei lou ahi. Teng le amaho avangphat nau hi, bank neo jouse in paisa income nei akhonna a khu, asum tong sese Reserve Bank a lut. Amaho vang vang pha kit in. Bank jousen sum ahol soh uva, bank a sum val ho sese khu, amahon aman thei lou e. Reserve Bank pe kit e. Hijeh chun amaho hi bank lentah, hitobang India te gou ching lah a ipan khou hi, kipa umtah, thang umtah hi. Amaho hi, dang ho hi, Chief Manager ati uva ahile, General Manager kichai ahin. Reserve Bank vang chu Governor a kimaipu ahiuvin. India sunga economy le them penpen. Reserve Bank a Governor a panga sui ahin kaiya, asum hi iman u ahin. Hiche banga employee hi kha uva, General Manager ikai kha u hi, kipa lou thei ahipon ahi. Hijeh chun, imu nom tan, state jouse a che ding ahin, department sunga jong, mi sin thei, mi ngailut tah achan hi kahe in, hijeh chun thanom umin. Sese pa hi, kipa ding gol tamtah anei e, jat jat bol ji. Kei hin, kachate hi, pasal teni hi, ni kanei, aji nei hon a khong chan kanei, adang hin nei ding kanei lou tan. Aman hi, jat jat anei in, mi vangpha ahin. Eikou chan a hi, hung lou ding hi. Khankho a eingailut jeh chun, nunkho tho angai in. Kakinai na hon bela eingailut dan hi, akinai hipi ho sang eingailut hi. Hijeh chun, ken jong nunkho katho a. Eikou jouse a hi, kakinkho hen lang, ipi jongle. Kaloinu dammo jong kei beh kahung ahin, chuche chu ama jong thingset sah ding ahi in tin. Hijeh chun, nanu in, kipana jal chun, kalhun lhun teng kasilpeh ding kachan nom lou lai. Ipi jongle nahung dindoh a, chate ni chu, sese ding pon ve khat, pabot ding pon sa khat in choisah, chuche peng kating kei kin kichai tante. Ikipa jeh in, chang khat chang ni seilou thei chu kihipon. Kipa jeh a chu kihung ahi jeng in na. Igamsung u boina hahsatna, lungdon lungjinna ijat um hen lang, thilong toh umkhom jong leu hen, tuni Pathen thangvah thei a phat pha eipeuva, Pathen chu avelin bonchauvin thangvahna peutin. Anina in kanu lampa, Sese pa, Pathen in damna tuni geiya hinkho apeh a, chate ni kin Pathen thangvahna bol thei a aum jeh jong hin, ama jalin Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin chapa Pauboi hin, chanu Sese ahin, kagel a ahile, mihem khat a dinga natohna, ipi natoh ahijongle, promotion mu kaisangna kiti hi kipa um pen khat chu ahin. Anatohna a promotion mu jou lou na, promotion mu louva pension na mi tampi aumin khat. Anina chun pension jong mu jou kit louva thina lhan khu gei kit na, promotion jong mu louva, hitobanga losam tampi lah a Pathen in chapa Pauboi jong promotion ahin pe a, ahin mu a, Sese jong promotion ahin mu hi kakipapi uvin insung mite in. Tuni hin pon ga silpeh ahiloule thilpeh chu ahile, kajah jah uva chu Pauboi jong hi Sese kapohsah uva kathot u ahitan na. Office a kaina ding a chun chibeh ahi. Ana kivon le phante ta, necktie hai pham khat hi la kilom in na. Kathot tho uva tan, Sese jong chu anulen in kipa thilpeh hong chu ana pe tan tin. Tunia hi, kamcheng beh hijongle, kakipah e. Tilou ding chu kanop lou jeh a chu kahung dindoh ahi. Achaina a kaga seinom chu Pathen in namapui lhon intin, mabana jong sang cheh cheh promotion jong hin mu lhon inlang, navaikon, navailhun lhon a Pathen in nachung lhon a amai vah hin salvah jing intin, lolhinna jong mabana nahin pe lhon intin, Pathen in phattheina boh lhon tahen ti chu chang khat chang ni cha hijongle, kahung dindoh a, wish kahin bol lhon ahi, kakipah e. Kei jong chomcha kipa thu kasei nom in, pang hijongleng. Amasan damna le phat pha eipeuva Pathen kathangvah in, tuni nikho hin u teni promotion ahin mu le chung lhon a, kei le ka insung miten jong kakipah uve, pi uve ti chu kaga phondoh masat hintin, kakipah nau vetsahna chun thilpeh neo khat kaga nei nom uvin, hiche thilpeh kanei masang uva chun u teni chunga kipa thu chomcha kaga sei nom in, kipa thu kasei nom e kati lona chu keiho jong hi ningkum February a chu gal le tol jeh a Guwahati mun a nao nei a kana kalson u ahin. Amani hi ana um lhon hile keiho jong hin gentheina sangtah hi hijongle, gentheina jat chom chom kato mai thei u ahin, Pathen lungset in amani dingin vangsetna hijongle keiho dingin vangphatna ahin, doctor appointment kanei ni uva pat in U Si hin eiboipi uvin, ama jong in a tute cheng school kai, tuition hitia chu aneh diu, chah diu, aboipi jing ahin, hijongle pung makhai jeng jong hijongle, phat ong anei kum, anei sunga hin ihung vil jing uvin, doctor toh kimutona ding hijongle ihung kilhonpi uvin, neh ding chah ding, ahilou ahile sum le pai hihen lang hijongle, alam alam in hitichun eikithopi uvin, ti chung chona U Pauboi in jong hitichun aphat neisun in ihung vil jing uvin, ama jong office kai ahin, nilhah hung lhun jongle gei le ma le ihung vil uvin, hiche chung chonin ga kisei be hen lang hile, keiho hi operation ahin, naosen hi thisan angai ding jat alut jouva jong chun operation OT a kona chun thisan hi unit khat ngai be ding ahi hung ti uvin ahile, apet pet na operation mun a chu lungkham chu aum lheh jengin, kei chu ahile alhai le ding, aboi le ding, ipi kihi jeh chun eia chun alah nom hiuvin, lungthim le thalanga chu alhahsam louna ding jeh chun ahin, U Pauboi in kiphal theng tah in ken pe tange atin, apet pet na chu ama jong hin thisan unit khat chu hospital mun a eina pehpeh u ahin. Hiche jouse hi kipa thu sei chu ana kibol tho nan hijongle, atum beh a kipa thu sei ding hi kanop jeh a chu kahung dindoh kit hintin, ken jong tuni nikho hi, tuni nikho chet hi hijongle U Pauboi hi ahung doh ding hi kum khat langpi hi kanga ahin. U Si jong promotion amu e ti thu kahe in, chuteng le U Pauboi in jong promotion amu ti thu kahe in ahivangin, U Si vang hi phat seh na hung jingin, ama um pet seh seh a kakholai leng ding chu kana nom hih in, ipi hile Pathen in damna eipeh u le U Pauboi jong nikhat le hung doh intin, hung doh teng le kakikholai leng nante ti chu kana nga ahi in, Pathen lungset in tunin ama jong ahung doh thei jin, maicham te ho bol khom thei uvin, hiche a chu athilpha bol lhon na le eingailut nau mipi het dinga chomcha a kaga phon hintin, atoh athamna lhon a tu mabana jong Pathen in mapui lhon hen lang, phatthei boh lhon hen ti chu chomcha kaga houlimna hintin, tun Pi Chong in thilpeh neo neo kaga nei nom lhon hin cho jin tin. Iga het diu khat chu, tua naosen hi, naosen nei ding chunga hi, Pauboi hin, U Si hin amani hung in kipansa tah in eina lahpeh lhon ahi ti chu kaga phondoh hintin. Naosen hi kei sanga U Si in amu masat ahin. Henge, keima phat chan chu tante, kipah e. Adang um talou le, hichan chu hisah tau hitin, kipa thu sei hon jong kipa jal a asei hin, asei lou ho jong kipah lou ding aum deh pon, boncha kipa soh kei u ahin. Ahoulim ho chunga jong kipa thu isei uvin, ahoulim lou ho chunga jong kipa thu isei uvin e. Hijeh chun mi jouse houlim leu hen ilhum lhah diu ahi. Ti kipa umin tun achaina lang jong lhung tauvin tun kipa thu seina. Golhang Mamang ama phat hung kilah le. Kipa umin te. Kapa hin, tuchung hi changseh a program ana kigon ahin. Keihon jong hi, kana het lou ahin, program a hi kapan, kapan lou jong kahet lou ahin. Ai kadin din le, program kana chang ipi le. Pathen in insung eima pui uvin. Kapa jong a program um masanga chun athu hi iga gel ham khat, iga sei le. Lunghan han jong um jin, kin ngen ngen, kin ngen ngen ahi jin. Ahia chu, akin ho hi sei, khat langa isei a le. Ahilou theilou khat. Ama dinmun toh ivet ji teng le, khonung le kisihna thei ngen ahi kit jin. Pathen mapuina jong khat langa, aman gel jong le, lolhinsah Pathen ahi jin. Pathen jal in, hitia hin. Ama jong guhthim thim a kachate nei phoh khan ti ti a nabol mai thei hin program ho jong hi kapu toh. Kapu Thangboi toh hin guhthim thim a nakihou ji hon hin. Ipi jong le, program hung kigong in, Pathen in taona sang in, program ho jong tia chun, kipatna patna, ima pui jal uvin, tuhin achaina thei, achaina lang jong ihung tauvin. Hiche kin bolnauva, amasapen a, kin thempu a ipanpi uva, Pastor pa ahin, Pastor Lamkhoset Chongloi, chuteng le, program sunga hung min chom jouse, nangho chung cheh, nachung cheh uvin, insunga kona kakipa thu kahin phong uvin, thilpeh ho jong nei nei uvin, chuteng le keihon jong kajo kham kham in jong hitia chun, thilpeh neo neo, chuteng le, insunga dinga kabol thei kham kham hitia chun kahin bol uvin, tuni a hi adeh deh a kin kibolpi, kin kibol lona, ka u Si hin, ka u Pauboi hin, nangni jal a, nangni Pathen mapui nachan hon jal a tuni kin ahin, insung miten jong, khat langa, ipi ham, kin kiha bol jeh a, ilungdong mo lou, ila kaboina lang pau chu, Simon hin lang, Pathen in phattheina eibohpeh pau hi, jo a kosin sei banga, isim jing thei diuvin, Pathen in avel in insung mi ho phatthei eibohpeh hen lang, chuteng le, achaipen a kahin sei nom chu ahile, tuni kikhom insung mite ho jong, chimtih neilou a, kei insung lhasam lheh jongle, phattheina neithumpi jing uvin lang, nataona uva, insung hi neihin geldoh jing uvin tia, achaina a, insung mi thalheng a, kipa thu kahin sei in, kin kibol lona hung boi jouse jong, min chong hijongleu, nachung cheh uva, kakipana thu kahin sei, keima thusei dan chan chu tante, kakipah e. Tunia molmo tah le lhasam puma program itolna ho lolhing tah a eichaisah jeh un Pathen thangvah u hitin, mihem hina deisah val jeh le, lunggel bulhin lou jeh a iseikhel u, isahkhel u um a jongle, eiho khat le khat jong kingaidam u hitin, itoh khah ho, ibol khah ho jouse Pathen in ichung cheh uva phatthei eibohpeh tauhen, kakipah e. Tun achaina a de, phat chaina le an konga taona eineipeh dinguva Pu Pasei, aman hiche phat chu eilahpeh untin, chuteng le achai chai le kasei banga chu an tuitah in asoh kei ding ahi ti chu achaina kaseidoh tante, kakipah e. Taona mang ute. Lungsetna a eipu jouva kadamnau, ka Pau ka Pathen Hepa. Nangma lungsetna vanga tunia jong nikho pha, phat pha neipeh uva. Keihon jong kom muna, chate ni, naote ni, lolhinna toh mun chunga jong maban ban kaisang thei neina ho, bol thei dang umlou, sei thei dang umlou, panpi kit ding uvin ka Pakai Jesu Christa min kahung tao kit uvin ahi. Amen. Maganda mo. Down a little. Ready? Ba ne o jong ba. Sai su hi.